¿Por qué poner una esponja en el tanque de gasolina de una motocicleta? Durante las carreras, especialmente en pistas irregulares, el combustible dentro del tanque se mueve violentamente, lo que puede hacer que la bomba pierda presión y el motor funcione de forma inestable. La esponja actúa como un amortiguador, estabilizando el combustible y asegurando un suministro constante. También ayuda a filtrar pequeñas impurezas, protegiendo el sistema de combustible. En caso de incendio, la esponja reduce el riesgo de explosión al añadir una capa extra de seguridad. Además, mejora la eficiencia del motor al mantener la presión constante. Sin embargo, debe reemplazarse después de cada carrera. ¿Sabes cómo se hacen estas esponjas? En una fábrica en Pakistán, los trabajadores mezclan líquidos en proporciones específicas y los vierten en un molde. El líquido reacciona, expandiéndose y formando una estructura porosa. Luego, la esponja se deja endurecer antes de retirarla del molde y cortarla en el tamaño necesario.